Sandelda Manipurda Sawom Beer Kanba Haiba Hiramda Nomagi Oiba Awareness Program Ama Fangthokri Ngasi Devo Sandelna Sinduna Sandelgi Panchayda Leiba Maha Area Sip Association gi Community Hall da Pangthokiba Awareness Program aduda Tungan ba Village Sip Yankhani Thoina Saruk Yaki Haukiba Kumja Lishingani Kulumdoigi Mi Ahumdagi Khazik Tap Thapna Leiraba Kuki gi Sip Singyauna Village Sip Yankhani Thoina Saruk Yanura Pangthokiba Awareness Program aduda Dr. N Munan Maitei Defo Sandel MCA gi Chairman Angam Jasa Range Officer Sabi Karong Daushel Riobel Range Officer Sandel ki Pawan Kumar Amadi WL Robertson Secretary Anal Sip Association na Daista Famke Program aduga Mari Lenana Dr. N Munan na Haikibada Malemda Beer Makal Nipal Pangbaki Manungda Manipurda Makal Ahum Haibadi Himalayan Black Beer Slot Beer Amadi Malayan Sun Beer Fangi Manipurda Himalayan or Asiatic Black Beer na Kwaidagi Marang Kaina Fangi Adubu Lepalaitana Makoibu Sinzaki Mawungi Amadi Masinga Launabagi Damak Leptana Hatpana Mangshilakli Sawombu Nungsi Haitana Asum Hatpiba Tarabadi Nomadi Faklangda Photo Oina Ubanatana Tungimirona Sawom Uba Fangnaroi Maramasina Ngasi Saruk Yabiriba Naga Amadi Kuki Kul Singi Ningtau Yankhani Thoina Awareness Program Asida Khanakiba Sawom Yauna Sausek Singkanbagi Wakalon Singbo Isa Isagi Kulda Hantraga Parza Singbu Saruk Yahanbiu Amadi Ekoi Punna Firep Lominasi Haibu Wafom Thamki